Я се яг. Я се яг. Ра се расси. Ра се расси. Ла се латту. Ла се латту. Ва се ван. Ва се ван. Талаб ша се салгам. Талаб са се салгам. Мудан са се саткон. Дант са се сап. Са се сап. Ха се хиран. Ха се хиран. Акча се чатри. Акча се чатри. Тра се трисул. Я се гьяни.